Nama dalam alun, kemudian lôn kalon video tersebut, na kalimat-kalimat jih yang di mana kalimat tersebut, meunyoe lôn anggap pribadi lôn, nyan saboh fitnah terhadap Ayah Sop. Jadi dalam hal nyan, lôn peugét saboh video, lôn sampaikan bak jih, tolong kepada Imran, jika memang hana neuklarifikasi dalam 1 kali 24 jam nyang ka neutudoh terhadap Ayah Sop geupajoh péng geujaga fan, maka kamoe akan meujak u rumoh. Dan kamoe hana maén, nyoe serius. Ya kan? Kemudian yang kedua, di saat jih di live, lôn balah lôn saboh, Meuran, pat posisi. Lôn di Takengon ikheun, gét singoh lôn kulangkah u rumoh. Jadi watée lé lôn sampaikan singoh lôn langkah u rumoh, diteunak lôn meusalop-salop. Jadi lé diteunak, diblokir dan masih ada data bukti lôn hanjeuet kukalon lé live jih, jih ka diblokir lôn. Lé nyan dilakée poh lôn lom, dilakée poh lôn. Hana masalah. Kajak keunoe bèk han kuteujeuet tumbok ikheun. Gét, lôn jak singoh lôn peugah. Jadi singoh jih lôn jak. Jadi watée lôn jak, lôn jak lôn meurumpok langsung ngon Pak Geuchik. Cuman keubeutulan Pak Geuchik watée nyan ka geujak samadiah bak Ayah Sop. Lôn lakée lôn bri HP bak ureuëng nyoe. Lôn lakée lôn bri HP, "Assalamualaikum Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn tuan Teungku Zakaria Al-Hanafi, Pak Geuchik," lôn peugah. "Nyoe kiban Teungku?" "Nyoe selaku adab dan akhlak kamoe Pak Geuchik, kamoe neuk meusilaturahmi siat bak rumoh Imran. Jadi dalam rangka sipeue sagai tujuan kamoe Pak Geuchik, na kheueh kamoe peureulée berarti si Imran diklarifikasi mantong, dilakée meuáh ateueh tuduhan jih terhadap Ayah Sop. Cuma nyan sagai Pak Geuchik." Geuseuôt lé Pak Geuchik, "Alhamdulillah jroh that-that. Cit nyan nyang tapeureulée. Ka kheueh beudôh kamoe meujak." Trok keudeh rupa jih ka hana jih rumoh. Jadi kamoe hôi peurumoh jih, kamoe peugah, "Kak, nyoe kamoe langkah keunoe, Kak, kon jak teror ureuëng droeneuh, kon jak peue. Cuman kamoe ingin meurumpok ngon si Imran sagai dalam tujuan silaturahmi kamoe nyoe na kheueh karena beliau nyoe telah memfitnah terhadap ulama. Jadi nyoe sagai peureulée kamoe gobnyan beuklarifikasi." Geuseuôt lé ureuëng inong nyan, "Man pakon han lapor polisi?" "Meunoe, meunyoe lôn lapor polisi jeuet, Kak, cuman kamoe sayang keu beliau, dan gobnyan na aneuk na peurumoh." Geuseuôt lé peurumoh gobnyan, "Neulapor ju." Jadi nyan dum peurumoh gobnyan, lagée nyan kalimat, "Neulapor ju." "Kon meunan, Kak," lôn peugah, "bèk meunan. Kamoe meujak secara gét-gét keunoe, Kak, dalam rangka tujuan kamoe, Kak. Gobnyan na aneuk, na keuluwarga. Jadi ngon geuklarifikasi, geulakée meuáh mantong, gobnyan pat nyang geuduek teunang, gobnyan hana masalah, karena nyang jeuet keu masalah jih uroe nyoe, gobnyan geujak keunoe, Kak, kamoe jak keunoe, Kak, uroe nyoe, na kheueh pengen gobnyan beugeupeujelaskan, peue ék geubuktikan terhadap tuduhan-tuduhan gobnyan terhadap Ayah Sop. Cuma nyan sagai kamoe lakée." Jadi tiba-tiba watée lé kamoe duek kaget, ka sama-sama tersenyum lah di sinan, ka kheueh kamoe beudôh woe. Watée ka kamoe woe, tiba-tiba telepon lah lé si Imran. Jadi watée telepon itanyong dayah. Jadi kamoe jak kon dari dayah, kiban cara meupeugah dari dayah. Kamoe jak saboh sapat. Jadi kamoe jak keunan kon melalui dayah. Dan dituduh lé jih terhadap dayah Abi Muslim At-Tahiri di Ilak, di Simpang Len, hana meurusan, Abi di Mekah. Bahkan jeuet tanyong bak Abi, hana pernah lôn telepon Abi karena kamoe jak murni dari hati pribadi kamoe. Kemudian ditambahkan isu bahwasanya lôn adalah tim ses Bustomi. Beudemi Allah lôn peugah, sampai lôn peugah, lôn jelaskan, bahkan bunoe na geutelepon lé Geuchik Mulyadi, kemudian lé Teungku Yunus Idi, geutelepon lôn. Geutelepon lôn geutanyong tentang persoalan. Lôn jelaskan bak ureuëng nyan, karena ureuëng nyan bisa mengerti, ureuëng nyang meuileumé, sama-sama teungku ureuëng nyan geutelepon lôn. Lôn jelaskan dengan secara sedetil-detilnya. Yang pertama lôn jelaskan, lakée meuáh lôn peugah. Beuneuteupeu lé droeneuh, Gurée Walid lôn peugah, beuneuteupeu lé droeneuh nyang bahwasanya lôn dari dulu lôn peugah, lôn aneuk murid Abu Paya Pasi dan bahkan lôn keu Abu cék lôn, keuluwarga lôn keu Abu di Paya Pasi. Tetapi lôn peugah lôn, walaupun Abu dalam PA, lôn hana dalam PA lôn peugah. Lôn tidak berkecimpung dalam PA. Walaupun di saat pemilihan lôn piléh PA, tetapi lôn tidak pernah masuk dalam ranah politik PA nyan hana. Nyan nyang pertama lôn jelaskan. Nyang kedua lôn peugah lôn, dari thon 2014 lôn meuturi ngon Tu Bulkaini dan bahkan akrab sangat dengan Tu Bulkaini dan sampai inoe hat lôn akrab ngon Tu Bulkaini. Gobnyan akrab ngon lôn cuma hanya sebatas guru. Sebatas gurée lôn keu gobnyan. Sampai lôn peugah, Tu, lôn uroe nyoe Tu jeuet gurée ngon droeneuh, tetapi lakée meuáh Tu, saya tidak berkecimpung dalam politik manapun, lôn ureuëng netral, lôn peugah. Lôn ureuëng netral, siapapun, mau nyan Kapolda, mau nyan Kapolsek, mau nyan Kapolri, mau nyan pejabat, mau nyan gubernur, siapapun yang melanggar syariat Islam, siapapun yang melanggar, yaitu dengan siapapun yang menghina ulama, lôn tetap di garda terdepan dan uroe nyoe dan bukan uroe nyoe lôn jak bak rumoh si Imran Tok, dari thon beureukan keu beureukan, siapapun, bahkan trok daripada bayi tabung, siapapun mereka yang melanggar syariat Islam, sampai bak Kapolda uroe nyan sampai lôn hambo, karena pakon, siapapun yang melanggar syariat Islam, maka bagi lôn pribadi hana meurusan ngon politik. Jika memang adu fitnah, tunjukkan mana data dan bukti saya sebagai ada kartunya sebagai orang politik. Yang kedua, ci peuleumah siat bak iku moto teuh lôn kumintu uroe nyoe, bak politik teuh lôn kumintu uroe nyoe. Tidak ada urusan dengan politik. Meunyoe seandai lôn kutem politik, lôn Teungku dari thon 2015 ka kujak dakwah. Mungkin uroe nyoe lôn peugah bak ureuëng droen mandum inoe hana lé kuék Honda brok. Hah? Mungkin ka ibloe lé ureuëng-ureuëng politik akan moto keu lôn saboh. Karena lôn ureuëng meupolitik. Tetapi uroe nyoe hana peureulée tanyan. Bahkan dayah lôn uroe nyoe, lôn buka dayah walaupun cabeueng daripada cabeueng Paya Pasi, tapi uroe nyoe mantong teudong saboh bilék nyan pih ngon tiplek, bilék pih ka singét-singét han. Karena pakon, di lôn tidak mau menerima daripada uang pemerintah dan tidak mau berkecimpung dalam pemerintahan. Cukup saya menjalankan, alhamdulillah, dengan na jadual-jadual dakwah lôn pribadi, lôn bloe tanoh, lôn peugét bilék, dan sumbangan-sumbangan daripada umat keu lôn. Nyan sagai pengorbanan lôn, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe lah nyang mampu lôn wakafkan untuk agama Droeneuh, ya Allah. Siapapun nyang hina ulama, lôn hana rela, ya Allah. Siapapun uroe nyoe nyang hina syariat Islam di bumoe Aceh, lôn hana rela, ya Allah. Apapun resiko terhadap lôn, walaupun nyawöng lôn harus hilang sekalipun, lôn wakafkan udeb lôn nyoe hanya untuk agama Droeneuh, ya Allah. Cuma nyan sagai, ya Allah. Lôn tidak mau melibatkan diri dalam politik-politik karena pakon, lôn hanya mau berjuang untuk agama Allah. Cuma nyan sagai." Sehingga apapun fitnah-fitnah ureuëng terhadap pribadi lôn, silakan. Apapun yang difitnah, maka lôn peugah lôn. Nyoe masalah Imran bukan masalah politik. Jadi bék dibaba kepada ranah politik. Karena pakon, jih dihina Ayah Sop dengan cara pribadi dia tidak membawa nama partai. Sedangkan uroe nyoe di jih diadu bak ureuëng partai bahwasanya lôn nyoe pribadi adalah menyerang jih karena menyerang partai. Tidak, itu ada fitnah. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droen. Maka bék terprovokasi sehingga bunoe na lôn deungoe lôn simak bacut daripada Abu Salam yang bahwasanya uroe nyoe ka tanyoe tababa nan politik Imran, sedangkan jih dalam PA. Tidak perlu begitu merekayasakan tentang tuduhan Abu Salam karena tidak ada urusan dia dengan PA. Karena jika bahkan lebih gét, alangkah baiknya jika memang jih dihina ulama, cukup indah jika sang panglima geutanyoe, sang ketua geutanyoe geupeucat jih daripada PA agar bék brok nama PA gara-gara jih. Nyan leubeh indah lom nyang sebenarnya. Maka jih lôn peugah lôn, tulonglah, ini masalah agama, masalah ulama, bukan masalah pribadi. Sedangkan lôn dengan Imran tidak ada persoalan apa-apa. Lôn ngon jih hana masalah sapeue. Cuma nyoe masalah lôn neuk peugah, lôn neuk bela ulama nyan sagai. Maka bék terprovokasi uroe nyoe karena nyoe teungoh musim politik. Diadu domba kanan kiri hanya untuk mengadu fitnah. Jadi nyoe adalah orang ketiga yang mencoba untuk memfitnah geutanyoe, untuk padu domba geutanyoe. Sebenarnya antara pihak partai A ngon partai B mereka masih baik-baik saja. Tetapi hanya orang ketiga yang mereka tidak senang dengan perjuangan-perjuangan yang dilakukan lé ureuëng droeneuh sehingga terjadinya fitnah. Maka lôn peugah, lôn peujelaskan uroe nyoe. Dan karena informasi dan bahwasanya lôn akan dilaporkan karena menakuti keluarga Imran. Oke, silakan. Bahkan saya, kalau membela ulama, lebih baik membusuk di penjara daripada harus minta maaf. Dan tuboh nyoe setiap kali bela ulama, tidak akan pernah gemetar sama sekali, walaupun harus éh lam penjara. Nyan beuingat. Karena peue mantong nyang lôn peubuet keu agama, bahkan berulang kali saya harus berurusan dengan aparat hanya untuk membela syariat Allah. Man neubayangkan, tuboh nyoe nyang leumoh, tuboh nyoe nyang hana daya. Setiap saat lôn neupike lé ureuëng droen, saat lôn bersuara lewat media neupike aman, Kapolda dijak rumoh lôn, Kapolres dijak rumoh lôn, selalu lôn berurusan dengan mereka. Tapi saya tidak pernah gemetar hanya untuk membela agama Allah. Cuma nyan sagai. Pakon uroe nyoe? Pakon meunoe? Karena diri pribadi lôn, lôn peugah, walaupun saya mencintai keluarga, tapi saya lebih mencintai agama dan umat. Bék dijak peugét bansa Aceh nyoe, nanggroe Aceh nyoe kiban nyang galak awaknyan. Karena lôn ingat jasa kepada pahlawan-pahlawan nyang ka pernah neumeurôh darah, nyang ka pernah neukeubah aneuëk peurumoh, hanya neupeuteun nanggroe nyoe bék dicok lé kafé, bék direuloh huköm Allah. Maka nyan keuh sabab uroe nyoe seumangat dan jiwa lôn, lôn peuteun untuk Aceh nyoe hareuga maté bagi lôn. Maka pakon lôn beurani bukan cuma sekedar berkoar-koar di mimbar dakwah, tapi di mana pun saya berada akan terus lôn sampaikan yang hak itu hak, yang batil itu batil. Terserah orang mencintai saya, terserah orang memusuhi saya, karena itu bukan perkara bagi saya untuk dicintai dan dimusuhi. Yang penting pribadi lôn uroe nyoe, ya Allah, ya Rabb, nyoe nyang mampu lôn buat untuk agama Droen, ya Allah. Cuma nyan. Maka jih, ketika terjadi fitnah-fitnah terhadap pribadi lôn, lôn ka biasa keunong fitnah nyan dan adu domba nyan. Yang penting uroe nyoe ilôn bagaimana lôn seumike sama-sama geutanyoe beujroh. Maka pakon lôn dong meunangah, lôn hana peureulée berpihak politik nyoe politik jih. Karena pakon? Karena uroe nyoe takalon dalam ranah ureuëng bermain politik, yang A seurang si B, yang B seurang si C. Yang A seurang si B, yang B seurang si A. Jadi ujong-ujong semua membela, peue takheun, semua membela partainya, semua membela kandidatnya. Karena beutaingat lé geutanyoe, kandidat nyang tanyoe piléh kon malaikat, gohlom teuntée beutôi nyang meunang dan gohlom teuntée salah nyang talo. Mandum-mandum nyan lé geutanyoe na kheueh pada diri pribadi geutanyoe maséng-maséng. Nyoe keuh mantong nyang lôn tuan sampaikan, lôn klarifikasi bak ureuëng droeneuh peue mantong tuduhan dan ancaman terhadap pribadi lôn. Lôn ikhlas, walaupun lôn harus masuk penjara, insya Allah siap dan ka siap. Jika tidak siap, Teungku Zakaria. Jadi ka meunoe Teungku Zakaria, peugah droen jak baroe nan pakai helm buah na. Video lôn kon na, video lôn na. Ya, ya, ya. Meunoe nyang peureulée peugah awak Teungku Zakaria. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kepada Allah, seulaweuet ateueh Nabi, dan saleuem takzim penghormatan lôn tuan kepada seluruh alim ulama nyang na di nanggroe Aceh, dan terkhusus kepada gurée-gurée nyang na di dayah Babussalam Al-Aziziyah, Kecamatan Jeunieb, Kabupaten Bireuen. Nyang phon that lôn peugét video nyoe terkhusus kepada gurée-gurée dan keluarga almarhum Teungku Muhammad Yusuf Awahab atau nyang leubeh geutanyoe turi Ayah Sop Jeunieb ataupun Tusop. Video nyoe lôn peugét dengan penuh keikhlasan, dengan segala kerendahan hati lôn, hana paksaan dari pihak manapun. Sigohlom lôn peugét permohonan maaf ataupun klarifikasi ateueh video nyang ka viral, nyang ka disebarkan oleh ureuëng nyang hana seunang keu lôn. Nyoe lôn tuan cerita bacut teuk peukara hai teuntang video nyan. Lôn lakée meu'ah. Bak saboh malam lôn peugét live streaming bak TikTok nyang dinonton oleh leubeh kureueng 200 droe ureuëng. Lôn peugah teuntang peumeunangan Partai Aceh dan peumeunangan pasangan gubunur Mualem Dek Fad ataupun Haji Muzakir Manaf Fadlullah. Lôn peugah atra nyan. Dikomen lé ureuëng-ureuëng nyang hana taturi, nyang mengatasnamakan droe tim ses Bustami Tusop. Dikomen, diteunak lôn, dicaci lôn, dan dihina lôn bermacam. Dan jikheun keu Mualem. Bak saboh kalimat jikheun. Mualem peue tabantu, ureuëng hana pernah bantu ulama, ureuëng hana sayang keu ulama. Lôn cerita lah bacut. Lôn peugah antara hubungan Mualem dengan almarhum akrab that. Lagée adék ngon abang, lagée ayah ngon aneuëk, sahabat, gurée, lagée nyan lôn peugah. Na pernah geubantu awai-awai watée Mualem duek keu gubunur, keu wakil gubunur. Ha, leubeh daripada 40 miliar geubantu 5 thon lôn peugah keu dayah-dayah mandum. Ya, na nyang hana jeulaih pertanggungjawaban, masalah ija gapan. Hana jeulaih pertanggungjawaban 20 miliar. Meunan lôn peugah. Nyang saboh teuk, peue tabantu Mualem. Mualem ureuëng hana jeulaih, ureuëng le meukawen, le peurumoh. Geumeukawen pun meudaleh teuma. Lôn peugah ilôn. Nyang penting na geumeunikah, asai bék geumeudina. Meu ureuëng laén, nyang calon droen dukong na geumeukawen cit, troh meulhèe boh, pun meudaleh. Jadi, karena ateueh peunghinaan nyang leubeh awai ilée dari komentar-komentar pendukung blah deh. Nyoe lôn peugah haba teuntang peukara calon gubunur. Pasangan Bustami Hamzah Tusop, pasangan Mualem Dek Fad. Lôn peugah haba teuntang nyan. Hana lôn teupeue lôn digiring untuk penghinaan terhadap ulama. Ikoh lah video nyan. Ikoh lé ureuëng koh, ibagi, i-share, meuminggu-minggu, ibagi. Sehingga meuninggai lah Ayah Sop bak saboh uroe. Allah yarham, beuluwah kubu. Allahummaghfir lahu. Jadi, nyoe lôn lakée meu'ah. Kon lôn nyang share, kon lôn nyang posting, kon lôn nyang peuviralkan. Hana lôn posting lôn atra nyan. Dah hana pernah bak akun TikTok lôn, nyoe akun TikTok resmi. Hana pernah lôn posting nyang menghina ulama. Jadi, dari lubuk hati nyang paling dalam, lôn lakée meu'ah bak bandum keuluwarga santri nyang na di dayah Babussalam Al-Aziziyah, Kecamatan Jeunieb, dan bandum gurée-gurée. Lôn lakée meu'ah jika tersinggung até droeneuh, ureuëng droeneuh deungon video nyang ibagi lé gob nyan. Tapi lillahi ta'ala, demi Allah, kon lôn nyang bagi, kon lôn nyang posting. Tujuan lôn masalah piléh gubunur antara A dan gubunur B, pasangan gubunur kedua belah pihak. Keubeutulan lôn pendukung pasangan gubunur Mualem Dek Fad. Sigoe teuk lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh, kon lôn nyang posting, kon lôn nyang peuviralkan, dan kon lôn nyang share, nyang bagi-bagi ubak bandum media sosial. Hana lôn bagi, hana lôn share. Ireukam laju lé gob, ibagi lé gob, sehingga digiring lôn sebagai penghina ulama. Allahu Akbar. 5 thon nyang ka u likot, neukalon keudroe bak media sosial. Keutika na ureuëng laén hina ulama, lôn nyang bela, lôn nyang klarifikasi. Jadi, malam nyoe, sigoe teuk lôn lakée meu'ah. Lôn lakée meu'ah bak bandum ureuëng droeneuh. Lôn harab beuneupeumaáh pada keuluwarga almarhum Ayah Sop, aneuëk Ayah Sop, dan mandum nyang na santri ataupun gurée-gurée nyang na di dayah Al-Aziziyah Jeunieb. Teurimong gaséh, nyoe permintaan maaf lôn keupada ureuëng droen supaya mangat até, supaya neuteurimong, supaya neupeumaáh. Lôn lanjut peugah haba bacut teuk. Baroe keutika lôn posisi di Takengon, lôn jak deungon rombongan Mualem, lôn woe poh 2 u Banda Aceh. Beungoh jih teulat jaga teungeut bacut lôn. Luho uroe ka keujadian, lheueh luho. Troh saboh keulompok ureuëng nyang ipeugah droe dari dayah Ayah Sop. Na ipeugah droe dari dayah laén-laén, mandum Aceh na ipeugah meujampu-jampu. Jadi bermacam ipeugah, nyang dipimpin oleh, bernama Zakaria, Zakaria Hanafiah. Ha, berjumlah sekitar 20 leubeh ureuëng. Jak u rumoh lôn, jak persekusi keuluwarga lôn, jak persekusi aneuëk lôn sehingga uroe nyoe ka trauma. Aneuëk lôn nyang na bak dayah ka ilakée woe han tijik lé dong i dayah, karena video nyan dipeuviral. Video peue dipeuviral? Video watée dipersekusi keuluwarga lôn, di-share, dipeuviral lé keulompok Zakaria Hanafiah nyan. Nyoe peukara nyoe lôn lanjutkan sampai trok bak pihak berwajib. Semoga na keadilan bagi keuluwarga lôn dan lôn. Nyang peukara lôn deungon almarhum bunoe ka lheueh lôn lakée meu'ah dari awai. Lôn harab beuneupeumaáh. Tapi peukara persekusi keuluwarga lôn nyoe hana lôn teurimong apabila hana lom na saboh titik temu ataupun proses hukum supaya keulompok Zakaria Hanafiah nyan beuna tanggong jaweueb. Teurimong gaséh, noe keumantong lôn peusampoe bak ureuëng-ureuëng mandum, para peunonton, lôn lakée meu'ah apabila na teusinggung até droeneuh sigoe teuk nyang berkaitan dengan kata-kata lôn dalam live streaming nyang ireukam lé keulompok-keulompok nyan untuk ipeuviral, nyang tujuan adalah untuk peutalo Mualem, untuk peukabeh Mualem. Keubeutulan lôn tim Mualem, ya wajar lôn klarifikasi, wajar lôn bela. Hana tujuan lôn hina ulama. Lôn peugah haba uroe nyan masalah pasangan gubunur antara Tusop dan Bustami Hamzah, antara Mualem dan Dek Fad. Lôn peugah haba teuntang piléh gubunur, kon teuntang ulama. Teurimong gaséh, inoe keumantong leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, Macu. Mendengar? Mendengar, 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 hana kudeungoe haba ramé lagée nyan, deungoe. Leubeh gét ata-ata lagée nyang geubi lé Allah nyan neuhina juléng nyan neuhina Allah. Sabab peue? Ka geubi bak jih kon kana ilakée lahé. Jadi meunyoe jeuet neupeugah nyang laén mantong nyang gét ka hana kukoh bunoe. Meunyoe ata-ata lagée nyan Teungku Zakaria leubeh hana gét droe kalau udeb lom. Lagée nyan mantong. Ya, ji meunoe, meunyoe ka juléng mata teugeubri lé Allah, bék juléng até teuh lé, meunan ji. Hai maksud lôn peugah lagée nyan Teungku Abu Salam, karena pakon? Karena dipeugah kamoe pakai helm. Mangka ka juléng mata, juléng até lom. Teungoh lôn peuriksa Teungku Zakaria, na video bandum leungkap ijok bak lôn empat nyoe. Teumasok lôn bri droeneuh kon berarti lôn kuat jih. Keuneuk peugah haba mediasi ngon droeneuh. Kiban cara tapeugah tanyoe, bék gabuk lé Teungku Zakaria. Nah, ijok nombor bak lôn, hana kutelepon droeneuh nyoe. Rencana kutelepon singoh beungoh bupah malam anak atau poh padum kulakée watée ngon droeneuh kan. Nyan, maksud jih, nyan nomor nyang ijok ngon video lôn bah bék salah kupeugah haba teuk, bék jak jok video lôn han kutem peugah haba ngon droeneuh hana dalam video lé. Apa nan? Betul. Keujeuet, bék rot keu fitnah. Nanti ka kupeugah ngon kon. Mengatakan lagée nyan, kukalon video sama, oke. Oh, nyoe sang jeuet kutamong lewat nyoe kiban cara droe ngon Imran. Bék paké lé, bék sampai ranah nyoe itamong ho laén lé. Maka lôn kuék meunoe. Karena kamoe mé nang KPA lôn meunoe. Nyoe neupeugah PA. Tutup lé, Abu Salam. Tutup lé. Oh, jeuet, silakan. Jadi, bék neubuka narasi yang bahwasanya membawa partai, kalau lôn peugah, dan lôn tidak menyerang pribadi Imran. Saya hanya ingin Imran mengklarifikasi tentang dia menuduh terhadap Ayah Sop. Kalau lôn peugah goe, saya tidak ada sama sekali berurusan dengan PA, KPA, tidak ada. Karena saya berurusan dengan Imran bukan urusan pribadi, kon urusan pribadi, tetapi nyan masalah urusan jih terhadap ulama, nyan sagai hai. Jadi bék salah-salah Abu Salam meutuah. Teungku Jack. Ka jeulaih. Ka jeulaih kan? Bék, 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 bék framing lom. Jeulaih, jeulaih, jeulaih. Ya, benar. Ya, benar lôn kuék karena na framing ya tu. Nyoe si Imran na masa, KPA na masa, ulama na masa, bék sampai gabuk. Nyoe ka itangani lé polisi, sang jeuet neucok ata nyang bunoe mantong kudeungoe hana kudeungoe rekam, jeuet cok nyan Walid rekaman nyan jeuet tadeungoe sama-sama. Maka kuék ilôn kupeureda laju bék sampai panyang keu cerita meunyoe hana kuék watée. Enti ipike ka beutôi-beutôi padahai kamoe meuteupeue sapeue tentang masalah nyoe. Ka meunan? Jadi framing peugah keu PA bunoe KPA kon lôn, Teungku Zakaria, tapi nyang jatuh bunoe maka lôn ék watée, lôn peugah bék sampai na framing nyan. Nyoe tapeugah aju antara nyoe murid-murid, guru. Bèk lé, Walid, Walid. Walid, bèk lé, siat, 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 ya. Walid. Wan, wan. Na meunoe nyang peugah KPA meunoe, soe nyang peugah KPA meunoe? Ilôn keuneuk kupeugah, bèk Ayah Surya, Ayah Surya. Ayah Surya. Nyang peugah meunoe lôn. Kamoe masyarakat, kamoe kritis, wajar. Bèk neupeugah framing, framing, framing nyang peugah framing punya kepentingan, kamoe masyarakat tidak punya kepentingan. Mandua nyoe na masa jih. Apabila teubentur kiban. Bèk lé, ai. Apabila teubentur, ini sudah polisi, berarti tak terjadi. Untuk menghindari jih, mandua nyoe na masa. Nyoe tahun politik akan panas. Di, oke, nyoe tatôp meunoe, meunoe, meunoe. Oke, ata nyan meunoe. Mungkin lôn sering meukilok peugah haba nyang laén. Tatôp aju keudeh tanya, maksud lôn meunoe, bèk lé taframing nyan. Bèk neupeugah-peugah lé KPA, KPA, bèk neupeugah-peugah lé label Abu Salam. Peugah lagèe klarifikasi Teungku Zakaria mantong. Ya, jadi bèk meutamah-tamah runyam dong mata thon tu. Nyang peugah awak droen, makajih kupeugah droen tatôp ata nyan, bèk lé. Hana meupeugah, ilôn hana meupeugah, kamoe hana meupeugah meunoe. Namun perkataan tersebut bukanlah framing. Kamoe meupeugah secara bahasa rakyat. Kamoe masyarakat nyoe kritis, wajar masyarakat. Kamoe tidak punya kepentingan. Kamoe bukan golongan partai. Jadi bèk neupeugah framing, Abu Salam. Dengar, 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 dengar. Kamoe kalau peugah kamoe meunoe kamoe. Teungku Zakaria meunoe kan kalau kupeugah, ka Teungku Zakaria hana geuba lam politik. Geujak dengan cara membela adalah kai caci alim ulama. Jadi bèk neupeugah ata nyan lé, langsung wilayah mantong. Bahwa saji nyoe ka bahaya bacut nyoe, ka terlibat di awak Imran na masa seperti KPA likot nyoe sampai na peugah bahasa bunoe han peudeh ni cok na bahasa bunoe nyoe. KPA nyoe, KPA jih ka tu, KPA kamoe mendengar lé KPA nyoe, KPA nyan. Itu bahasa masyarakat, masyarakat kritis. Bahasa diulang kan. KPA nyoe, KPA jih bang ka na masalah ka KPA. Nyoe jih KPA kamoe. Di kamoe hana peuleh KPA nyoe, KPA jih beurangkasoe jeuet teunama nyang hina ulama, kamoe rakyat Aceh setuju bantu. Neujak aju Teungku bèk peubengeh ran keu lôn. Peugah nyoe, peugah jih, aba-aba PA keunoe. Peue PA nyoe, PA jih. Teunangkasoe jeuet teunama hina ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Bèk lagèe nyan syedara. Mari tanyoe beujroh. Bèk tamariôh urusan nyoe. Karena nyoe tun-tun politik. Ketika thon politik, nyoe tameuriôh, tameuriôh jeuet mantong. Gob luwa nyang cok singoh Aceh nyoe. Jadi tanyoe Aceh nyoe pempo tapi.